Кайӑк грипне асӑрхаттарас тӗллевпе кӑҫал Чӑваш Республикинчи хуҫалӑхсенче 660 пине яхӑн кайӑк-кӗшӗке вакцинаци тума палӑртнӑ. Паянхи куна 270 пин ытла кайӑк-кӗшӗке вакцинациленӗ. Прививкӑна ҫулталӑкне пӗрре тумалла. Ветеринарсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кил хуҫисемшӗн ку тӳлевсӗр. Ҫӑмартасене ҫав кунах ҫиме юрать. Чир пуррипе ҫуккине шута илес тӗллевпе районти ветеринарсем килсерен ҫӳресе кайӑк-кӗшӗкӗн сывлӑхне тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ.